abeje kushabwa gukoresha je by'emikono begambira ubwo bw'abana babishe bishatu nkaga na mushanju okoraga hishimire rya Kizuba Girls Secondary School mu district ya Bushenyi babire no batunga amabarahaga by'emikono na kanyabwenge n'ingashi computer okoraga hitendekere rya Bishop Stewart University. Emirimo hake kaba mike. There is an employment in Uganda. Kuko mwana ko kubomwegise skill ni kibani kikira yako batakuza kuronda mu. Nebasa kuba skill on baking atandike nenganisha tu abeho. Umweji wa Kizuba Girls ebaroha eyatunjiro kuruga hari Bishop Stewart University ne mwicereza okuhebwa umurimo okwetorora ensi yona kandi ne mwicereza no kutandikaho business yeye ati no mutira ha mukono. Abana ndibatendekwa injeri y'emitano konkito chikora ntubatendeka ombiyoma bya karimagezi bwenu ntubahereze baruha yo kubandizaho bani baza gukora eje baruha ne bayamba kugira ngo batungo umurimo ninga batakatungire umurimo ne babasa bino bushobozi ninga bine skill yo bakubasa koza ebyoma ebi aha bwo kubahita kugambira hati turiyo mbante kibakweta digital era ekirukumanyisa ngo umwana wo mushikora aho muri mucyumuro sebo koro mwino ryo muzire wine na office no basa kumutwara nabana akora hamirimo yawo ninga nagenda nakora ugundi umurimo ekintu twera munonga abana babishiki kugira ngo baragaha level bengerweho kugira ngo yaza kuzaha kushome kindi abayine certificate age. Abantu bamara imyaka ibero bari kushome bya computer na n'ibindi byinji eby'emikono ngo kuteka imigati. Can start out our own printing businesses, printing out booklets or handouts for students, and we can get money. This tag here is worn by the graduates of today, and it can be able to identify that these are the graduates because they're putting it on. Dr. Catherine Nwamanya mukuru w'ishomero rya Kizuba Girls Secondary School nagira ngo nibenda umwishi oraze kushohora mu ishomero abe naye marira kwebisaho umubitekateko umubagambo hamwe na no mabakorwa. Making sure including mu programs designs publishing ubukosa kutuma kugira ngo umwana yarigana abasa kurga akore calendars akore flyers kandi abasa gukora n'ibitabo akapublishing. Abeji abasinjira abando kukoraje bari kwihayo first class ishomero rubahire bihembo. Amakuru agagasha kwa Michael atwakire.